Welcome, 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 welcome once again to my channel, my people. The news making around social presently now, e don turn to something else and e don plenty. This one go talk this one, this one go talk another one, but be say every rumors like this, dem dey get truth for every rumors wey be say dey for town presently now. So the gather gather wey be say I dey gather every information dey come give una presently now. E dey plenty, e dey plenty pass another thing. My people o, una know say this drag drag wey be say Queen Naomi and Tadenikawo, this thing Kabiyesi dey presently now about the this thing, about the custody of Tadenikawo, who go hold Tadenikawo, because e be like say Kabiyesi don see everything wey be say Queen Naomi dey through, and the way wey be say he take dey drag Queen Naomi, you come know say Queen Naomi, likely Queen Naomi may not come back into that relationship the way wey be say he take see am. And again, we know say several people, they don talk for this matter. People don put mouth for anything wey be say dey happen for this matter, and they don see am talk say e may likely not work with this thing, Kabiyesi and Queen Naomi anymore, because we don hear the rumors dem wey be say dey go on on social talk say Kabiyesi wan still bring more Oloris dem, more virgins dem, and other Oloris into the palace. And we know say they never still finish the one wey be say dey happen between the other Oloris dem wey be say dey inside the palace. And again, you know say the katakata wey be say all these Oloris dem carry dey waka up and down, dey cause normal confusion wey be say dey cause. And this one wey be say Kabiyesi come talk say he want maybe say the Oloris dem fit to take care of Tadenikawo, and we don see am talk say he make mention, come use am as an example to Queen Naomi, talk say if person like TikTok manager fit to manage children wey be say dey for hand, that means she fit to manage Tadenikawo. My people, I know say una don talk plenty thing for the comment section, and I know say, and na mind present now we go fit to assimilate the matter, know as e be. My people o, the alleged information and the gossip on the social presently now wey be say I carry come give una presently now be say Kabiyesi himself don drag Queen Naomi over custody of Tadenikawo, don shock am because he take am serious presently now, don dey drag the matter presently now, don dey drag am up and down to say, hey, to say him na him go get custody of Tadenikawo, and be say why him go drag the custody of Tadenikawo be say na him be the father of Tadenikawo, and him go fit to take care of Tadenikawo very much than say Queen Naomi alone as a single mother to take care of Tadenikawo. My correct, correct people, una see as this thing be presently now. The matter wey dey for hand presently now, I never see as e go be, because we know say Queen Naomi fit to no gree this matter wey be say Kabiyesi dey bring come outside, because we don know say Kabiyesi don do everything wey be say him go do to make sure to say him win Queen Naomi, but be say as e no dey work presently now, I feel am to say he wan give that Queen Naomi her freedom, make she take go, because people don talk am on social severally like this, talk am say Queen Naomi go come back to the palace, talk am say Kabiyesi dey happy over Queen Naomi coming back to the palace and every other thing. But we don see am to say, since wey be say I dey follow this matter and the authentic information wey be say I dey get up and down, be say Queen Naomi dey go excommunicado at all time, and Kabiyesi go do everything to make sure to say him get Queen Naomi, but he no go get Queen Naomi. But every time like this, sometimes Queen Naomi go surface from nowhere, come back again into the palace, come back again to Nigeria, and still for the house, e go still dey hide up and down, no go want make Kabiyesi see am. We no remember to say, I tell una to say Queen Naomi for this thing, Lekki mansion, Queen Naomi don move up all her things from inside the normal palace, move am to her own private section. To say lie lie, say she no wan get anything to do with Kabiyesi, and she no wan get anything to spend time with Kabiyesi again. Say because, you know say all these elders, they don try talk to Queen Naomi to say at least if Kabiyesi come outside, since Kabiyesi don give her that place to stay, say if Kabiyesi come outside, make she get time, at least go, make he and Kabiyesi spend time together, talk and every other thing. But we don see am to say Queen Naomi to say because of all this rub wey be say all these other Oloris dey rub Kabiyesi and every other thing, say he no go know the things dem wey be say dem rub Kabiyesi, wey be say go affect her too. Na im be say Queen Naomi dey run for, because The thing don too much. We don see am talk say severally like this wey be say I don give una all the alleged information wey dey come outside for the palace and the rumors dem wey say we don hear. Talk say these ladies dem, all these oloris dem wey come inside the palace, dem no carry empty hand come inside the palace, and we know say una see say this thing, our Olori Billionaire also don drag Peju Metete over this matter of jazz matter wey be say dem dey roll up and down. Say e go tire her, say e go fade one day. Say e go fade one day over the jazz wey be say dem dey use for Kabiyesi head. Say e go fade, and we see say e dey fade small small, because we see say all the thing wey be say Kabiyesi dey do presently now for inside the palace, e dey dey surprising. E dey dey surprising because e no dey hide im feelings any longer over the things dem wey be say the oloris dem dey do inside the palace again. Kabiyesi no dey hide am again, but be say taking away Tadenikawo away from this thing, Queen Naomi, I no dey sure to say that one go fit to happen very soon, because the way wey be say Queen Naomi take hold on to Kabiyesi and this thing, Prince Tadenikawo, e go show you to say na pikin wey be say im care for and e no dey joke with. And na im first fruit wey be say she get, and she no want anything wey be say evil thing go take happen to Tadenikawo, and be say Tadenikawo still dey young. E still dey young and never still understand the thing wey be say dey about life. So if Kabiyesi presently now dey give this Tadenikawo to the other oloris dem to take care of, Tadenikawo may not understand wetin be say the oloris dem go dey do to am. Then e no fit to no understand that, because as a tender age wey be say im dey, e no fit to dey understand most of the thing wey be say these other oloris dem dey go carry dey do, carry do to am. So my people o, una see am presently now as the matter be presently now. Do well to go on the comment section, put your mind there, make we know as we take run this matter. But yes, as e be presently now, we don see am. We don see am say Kabiyesi is not ready to give Queen Naomi her own life make she go. But be say as the thing be presently now, as the thing dey take dey go everywhere, Kabiyesi don see am talk say e no fit to win Queen Naomi back, and this one wey be say Captain Peju come dey for the picture, and we know say na person wey dey well to do and person wey be say dey ready to stand faithfully with Queen Naomi, because you don hear am talk say Queen Naomi don talk am talk say na only one man, one woman marriage na im be say she plan, as the religious aspect wey be say she get and the Christian wey be say she be, wey be say she dey serve the God wey she dey serve. Talk say the Bible also tell her talk say na only one man and one woman. Say Bible no segregate am talk say na several women. But you know say if Kabiyesi bring him own o, talk am o, if he talk am like Doctor this thing, Solomon, King Solomon, you go know say Kabiyesi go win everything wey be say Queen Naomi go talk, because God no judge Queen, this thing, Solomon. He no kill Queen Solomon because of him take plenty wife and get plenty concubine. He no kill am. He still give am the wisdom wey be say he go get to rule the this thing, kingdom. So my people, una so na the matter take reach my hand. Abeg, if na the first time wey you dey listen to me, do well to like and share and also subscribe on your notification, because na here na go dey give you everything wey dey happen on Soft Gist and the rumors wey be say dey on social. My subscribers and my returning subscribers, you guys are the really MVP. Una, thank you very much for being there at all time. So my people o, for this matter presently now, make una put mouth for the matter, because we don see am say Queen Naomi dey really dey go through a lot for anything wey be say concern, anything wey be concern the palace, because she don leave the palace still, but the headache go be like say na she na im be say the headache dey do pass for anything wey be say dey happen for the kingdom of Ife. My people o, na so na this matter be, and na so na take drop am give una. Una, thank you very much at all time. Well done o.